Ii, gukwitigemeria kuna na twara bururi ukinye kithurano ri kinene kia mweri wa kanana, riu siasa Embu no ithiite wa ikigwataga mwaki. Mubunge wa Runyenje uria ugite kuvuranira giti kia ungavana kithurano ri kiu Cecily Mbarire, igoro maracemanirie na ngavana Martin Wambora kivaro ri kimwe. Undu uravere wananchi a Kavutiri nafasi ya kuuga na gwika uria makwenda na atongoria ao. Mubunge Cecily Mbarire aragire kavinda karito kugeria kwaraniria na mwingi uria urayumiritie na namba nene kuruguria obici ya arimi Murwe, gicigo ri bunge giake guku makina nyimbo cia kumwitia manji. Mai ti nie nungamiririte mai, mai ni ma kaunti. Indi wanamwira kingetikiriai mbuge kiugo kimwe tu kitheri. Ninegua ugoro wa mai na ninguga uria mbici ugoro wa mai mau. Ninegua ugoro wa mai na ninguga uria mbici ugoro wa mai mau. Nimukumbitikiria mbuge kiugo kimwe na ninguga ugoro wa mai mau. Ninguga ugoro wa mai mau. Kuringana na ekari ni ati mubunge uyu nuremetwe ni gukinyaniria ciiraniro iria ameririre vindi ya siasa, cia kumekirira mai undu muthia ari mamugiria kumariria na gucoka gitiri. ABC kwina thina ya mai, na ningiuga uu, katiba iria yavitukithirue, MP ndai na vinya ya mai na ivanini. Mai mai under county government. Mai mai under county government, and it is good tuge guo. Na koguo gakorwo ngavana auga no kumaroria ni ndina thina. Enda marigwe flat rate ndina thina. Tondu mai mai under county government. Katiba ndimbitikiritie mbarie ugoro wa mbei ya mai, mai mai under county government. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Gutitha ingi nie ningitonyerera mai. Ba mwiso. Ni wega, asanteni. Mubunge uyu gikaro ri na andiki a mohoro no auga ni gigatiba, keta mubunge ndabati gutonyerera wira wigie mai na uguo thirikari ya kaunti ni ebati gukuithua mutharaba ucio. Katiba ni mandiku wega muno, mai mai under county government. Koguo projects cia mai, company cionthe cia mai, whether ni Ngagaka, whether ni Ewasco, whether ni Kewasco, whether ni Embe, cionthe company icio cia mai ci under county government. Koguo mundu uria wagirwo kuroria uvoro wa mbei ya mai ni county government. Riu kiuria kinene ni ati ni niki mwingi uyu urerekeria marakara maguo kuri ruvu wa mugaru na watho uria uri vo thiini wa gatiba ya mwaka wa 2010, na niki nake mubunge uyu avecanire ciiraniro atari vota kuvingia gigatiba ta uria marauga. Gicinga kia Mbugi TV, mbitagwa DN Makenge.